Nyob zoo na, ntawm no yog txhom nce laj kab na. Txoj kev lub neej yuav xov laj kab mas tsis zoo kiag li thiab no. Ua ntej koj yuav xov los yog yuav txhos los yog yuav khawb qhov nce no yom, koj npaj luaj tag luaj tau txoj kab tag ces koj mus txiav nce na, mus txiav nce, mus txiav nce ces kom tau nce tib si ces mam nqa nce coj los raws rau cov kab, cov kab yus luaj luaj ntawm no tag ces muab cov nce no coj los yais coj los ntsaws rau tej no tag ces koj mam li ib zaug khawb qhov los mus na, khawb qhov ib tug ib zus tuaj mus na. Ces cov no ces yog cov uas twb txhos tas los na, deb deb heev li na, deb deb heev li ces yog yus txhos ces txhos li no los mus na. Ces thaum koj npaj tau cov ncej no tib si rau no ces koj khawb qhov ces koj mam li txhos ib tug ib zus tuaj ces mam li khawb qhov ncej na. Qhov no ces yog lub vib thi khawb qhov ncej. Koj npaj uas ib tug xyoob los yog ib tug nws ntsuas no yom, kom nws ncaj ncaj ces koj mam li khawb na, mam li khawb qhov ncej ces no thaum khawb qhov ncej na. Tus tub hluas no mas nquag tiag tiag na. Tub hluas no nquag khawb qhov ncej tshaj plaws na, yog ib tug me txiv tsev zoo tiag li. Txiv neej nquag lab nram no ces ok os. No ces yog vib thi khawb qhov ncej na, ces yuav tsum tsom zoo li no khawb na. Leej twg tsis tau khawb rau qhov ncej ces tau xyaum na, yuav tsum npaj txhij npaj txhua tib si koj mam li khawb qhov ncej thiaj li. Tsis yog hais tias koj twb tsis tau npaj ncej, twb tsis tau tho dab tsi li, koj cia li tuaj khawb no ces khawb tsis tau. Yuav tsum yog luaj tho kab tho kev kom dub dub ces npaj ncej tib si tau tiav tag lawm lauj. Seb muab nyob rau qhov twg qhov twg ces koj mam thej, thej tas ces koj mam li khawb, khawb rau nws ua rau yus thiaj li tsis xiam lub sij hawm rau lwm yam na. Yog qhov no yog nws twb khawb tau ib qho lub qhov li no lawm na, cov no ces nws twb khawb txho no tas lawm tiag lauj. Khawb txho li no tas lawm ces thiaj tau los li no na. Ho cov ntawm no ces yog nceb ntswm na, de tau ib co nceb ntswm. Ntxim qab tiag tiag nyob rau ntawm no. Ntxim qab tshaj plaws, cov no yog cov nceb uas qab number ib na. Qhia li no rau nej tau paub thiab tau saib xwb, peb mam li sib ntsib dua na kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus.